Raymond Paul Pierre Westerling adalah seorang keturunan Yunani Belanda yang lahir dan tinggal di Turki. Sejak kecil, dia menyukai petualangan dan peperangan. Saat Perang Dunia Kedua berkecamuk, Westerling memutuskan untuk menjadi tentara sukarelawan Belanda. Juni 1942, Westerling mengikuti pelatihan pasukan komando di Basic Command Training Center, Achnacarry, Skotlandia. Dari pelatihan ini, Westerling mendapatkan baret hijau, spesialisasi sabotase dan peledakan. Ia juga mendapat baret merah dari Special Air Service, komando pasukan khusus tentara Inggris. November 1946, Wakil Komando DST, Letnan Vermeulen bersama 20 orang pasukan tiba terlebih dahulu di Makassar. Bersama Nevis, Netherlands Force Intelligence Service atau Badan Intel Belanda, anggota DST segera memulai tugas intelnya untuk melacak keberadaan pimpinan anggota pendukung perjuangan. Ik heb mijn mannetjes uitgezocht. Wij zijn in Burger vertrokken. Een vliegtuig van de commandant Grote Oost. En daar zijn we aangekomen in de buurt van Makassar. En die gingen dus niet als militair gekleed, maar gewoon als inlander gekleed. Gingen die dus de kampongs in op Celebes om daar dus namen enzovoort bekend te krijgen. Van daaruit ben ik gegaan met die mensen naar Sruki-Minasa. In de woning van de inspecteur van politie die kort tevoren vermoord was. We zijn in de huis getrokken en ons overdag flink laten zien. En dat gaf resultaten, want op een gegeven moment deden ze een aanval op het huis. En dat was juist iets waar wij op wachten natuurlijk. Maar ze liepen daar tegen een gewapende macht aan. Saya dikirim dari itu DST, Depot Special Troepen. Waktu habis opleiding Lasput ada kirim kita kira-kira 10 orang. Buat itu spionasi dia. 5 Desember 1946, Westerling bersama 120 orang pasukan khusus tiba di Makassar dan mendirikan markasnya di Matoangin. Berdasarkan data intelijen yang dikumpulkan tentara DST sebelumnya, Westerling menyusun penumpasan pemberontakan dengan caranya sendiri. Meneer Westerling, op 5 december 1946 kwam u op Zuid-Celebes. Bent u toen meteen aan de slag gegaan? Meneer Jacobs, hoewel ik in de persmedia bekend sta als een hele ruwe jongen, ben ik van huis uit geen olifant die op een porseleinkast trapt. Nee, ik heb me de eerste 5 dagen teruggetrokken. Nadat ik aan de burger- en militaire autoriteiten had gevraagd om men alle stukken die mij iets wijs konden maken over de situatie op Zuid-Celebes ter beschikking te stellen. En het was pas na de bestudering van al deze rapporten dat ik een plan de campagne heb gemaakt voor de pacificatie van Zuid-Celebes. Ik heb toen voorgesteld om het standrecht in te voeren. Dit was natuurlijk, u moet het niet zien als een contraterreur, zoals wel eens geïnsinueerd is geweest hier. Maar het was de enige middel die toen moest ik invoeren onder druk van de toenmalige abnormale situatie. Ik heb geen vaste richtlijnen gehad. Ik heb alleen dus carte blanche gehad om mijn plan de campagne op te stellen. Van wie hebt u carte blanche? Van de kolonel De Vries, de toenmalige territoriaal bevelhebber van de Grote Oost en Borneo. Nou ga ik iets vertellen wat ze nooit geweten hebben en wat eigenlijk niet mag. De mensen die wouden zich allemaal overgeven. Zeg goed, ik laat 7 man van jullie vrij. Binnen 8 dagen moet je mij komen vertellen hoe en wat. Zeggen, anders schiet ik je allemaal kapot. Nou, die heb ik vrijgelaten en die kwam ook met alle berichten terug. Met gevolgen, wij sloegen nooit mis. Wij sloegen altijd raak. Omdat we alles wisten. 12 Desember 1946, Depot Special Troepen atau DST, pasukan khusus yang dikomandani Westerling, mulai melancarkan aksi teror di sekitar kota Makassar. Di Desa Batua, jam 5 pagi,
pasukan Westerling sudah mengepung dan menggeledah rumah-rumah penduduk. Selain menggeledah, pasukan Westerling juga menggiring penduduk untuk berkumpul. Warga yang menolak atau mencoba melarikan diri langsung ditembak mati oleh pasukan Westerling. Saleh, warga desa Batua ini masih ingat betul peristiwa tragis yang menimpa desanya. Kami cari Walter mengusidi sama Ensela. Di situ selalu kemudian akhirnya sambaran militari segala rumah militari kita dalam rumah sisa kalau dapat itu keris sampai keris kan badi apa yang nanti mana balak militari sana yang jambu mana orang nasa baca cari orang pemuda di mana dia orang banyak. Jadi pada waktu itu saya jawab, Pak, kalau datang dari Suminasa Pasara, karena di Suminasa ciri kerja supaya dikumpul manggil pelarin sama yang semua orang sama mama, bahannya orang diambil, dikumpul di situ, dibuang. Jadi bayangkan itu kalau sawah sudah dibaca, kalau jalan ke di situ kalau lumpur namanya, dikasih lari lagi di situ, kalau lari. Disembang semua. Waktu itu Celebes Ismesi Rocoy itu diduduki oleh tentara Indonesia dari Soekarno. Dia punya infanteri, dia punya orang buat sabotasi sekeliling. Cuma dalam kota Celebes Makassar itu ada aman, tapi di luar dari kota itu semua tentara ada